It's a kind of magic. It's a kind of magic. A kind of magic. It's a kind of magic. It's a kind of magic. It's a kind of magic. Ja, um Gotts willen, schau hi kasig aus. Ja, wie gspieen. Spieglein, Spieglein in der Hand, wer ist die Schierste im ganzen Land? Frau Wirtin, ihr seid die Greisligste hier. Na bravo, mei Osch geht gar nimmer drauf auf den Leffel. Es dauert nimmer lang und ich brauch e Bratpfannl. Na bravo. Jetzt hab ich mein Dreck im Schachterl. Tot. Ich bin tot. Einfach mal so hoppla hopp übern Jordan gange. Ja, kein Wunder, dass ich so schier kasig bin. Aber da ist's auch besser, dass ich offensichtlich unsichtbar bin für alle anderen Leit. Was tu ich denn jetzt den ganzen Tag? Rumgeistern oder was? Huhu. Huhu. Ob das vielleicht doch e bissel verkehrt war oder falsch war, weißt schon, weil so viel Dinger bin doch ich gar nicht gewohnt. Ja, ja, und sie ist gewiss tot. Ja, hier ist, wie war mit dem Namen? Ja, hoffentlich schon e bissel mehr. Wie meinst du jetzt das? Ja, dreh dich halt einmal um. Ja, schon wieder mit deinem blöden Umdrehen. Sag einmal, hast du die aufgestellt und wieder ausgeschluckt und aufgestellt? Nein, sie ist jetzt ein Gespenst. Ein Gespenst? Ein Gespenst. Ein Gespenst. Und reden kann die auch noch? E bissel verkleidet hast du. Nein, das war jetzt ein ganz ungünstiger Augenblick. Hab ich das jetzt grad richtig verstanden? Ihr zwei habt's mir auf dem Gewissen. Wenn's dich beruhigt, auf einem ganz schlechten Gewissen. Ganz, ganz schlecht. Ja, und außerdem find ich, dass dir das Kasige ausgesprochen gut steht. It's a kind of magic. magic, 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 magic.